Le Ballon d'Or 2019, nous sommes au dernier tournant et les soutiens de taille continuent à venir et continuent également à se montrer. Les stars du football, enfin, on les voit. Ils sont venus soutenir le Lion du Sénégal, notamment le numéro 10 emblématique, l'un des meilleurs numéros 10 du Sénégal, de sa génération. Khalilou Fadiga a écrit un message aujourd'hui à France Football pour leur dire qu'au-delà de son appartenance au Sénégal, qu'au-delà de son appartenance religieuse, qu'au-delà du fait qu'il soit un Africain, Sadio Mané mérite ce ballon d'or cette année et il espère que le préjudice porté à Samuel Eto'o qui devait gagner le ballon d'or à un moment donné ou à Drogba aujourd'hui sera réparé par l'intermédiaire de Sadio Mané. Il dit, Khalidou Fadiga, que depuis que Georges Weah a remporté le ballon d'or, il n'y a plus d'Africains. Et cette année, Dieu sait que Sadio Mané mérite ce ballon d'or. Khalidou Fadiga qui a lancé et qui a écrit un message assez émouvant à France Football pour leur dire que le ballon d'or de cette année, il espère de tout cœur qu'ils vont laisser parler la loi du football et non la loi du fanatisme, entre autres, pour permettre à Sadio Mané de remporter ce ballon d'or. Khalilou Fadiga, champion encore, respect, chapeau, tous derrière Sadio Mané. Continuez à vous abonner, continuez à laisser vos commentaires et n'oubliez pas, on soutient Sadio Mané jusqu'à la dernière seconde. Merci encore les amis.